Bravo! Kısa bir zamanda bu kadar ilerlemen şaşılacak şey Leyla. Murat benden daha üstün hocaymış meğer. Oh, rica ederim hocam. Leyla'yı siz yetiştirdiniz. Bense sadece yardımcı oldum. Sizlere çok şeyler borçluyum. İkinize de teşekkür ederim. Madem öyle, borcunu ödeyebilirsin istersen. Nasıl? Yeni yapacağım besleme yardım ederek, ne dersin? Böyle güzel bir teklife ne denir, kabul ediyor herhalde. Bestenin ikinci kısmı için giriş düşündüm. Notaları açar mısın lütfen? Açamam. Neden ama? Yoruldun da ondan, bütün gün çalıştın. Şimdi dinlenmelisin, sonra da... Evet, sonra ne yaparız? Sema'nın doğum günündeki kulübe gideriz. O geceki dansımızı hiç unutamıyorum. Ben de. Durgunsun Murat, ne düşünüyorsun? Beste mi? Neden ama? Çok iyi gidiyor, yakında bitecek, üzülme. Bitecek olması üzüyor beni. Halbuki bir gün, aylar, yıllar sürsün istiyorum. Seninle birlikte bütün güzellikler, bütün mutluluklar gidecek. Biri biterse öbürü başlar. Ya bıkarsan? Saadetten hiç bıkılır mı Murat? Öyleyse saadetimize içelim. En güzel içki senin gözlerin. En güzel şey seni seyretmek. En güzel sarhoşluk da senin sözlerin Murat. Leyla'yı görmeyeli bir hayli oldu. Günlerdir ne yaptığımı bilmez haldeyim. İşin kötüsü beni kahrettiren acılarımı gururum yüzünden neşeli görünerek gizlemek zorunluluğu. Aslında her gülüşüm bir ölüş benim için. Her kahkahamın ardında bir gözyaşı var. Leyla kimseye yüz vermediği için bir gün benim olur ümidi vardı içimde. Sabırlıydım. Ama Murat'ın aşkı sabrımın sınırlarını çabuk aştı. Hislerim yanıltmıyor beni. Müzik derslerine gösterdiği bu yakınlık Leyla'mı evliliğe götüren bir yol olacak. Nikah defteri önündeki evet'i benim için bir idam kararından başka bir şey değil. Tüm umutlarım Leyla'mın gelinliğinde solacak. Onların zifaf odası, aşkla dolu ruhuma bir mezar olacak. Korkuyorum. Ne aklım, ne de bir şey kurtaramıyor bu tutkudan beni. Evlenirlerse gene kahkahalar atacağım belki. Ama herhalde iyi şeyler olmayacak. Hiç iyi şeyler olmayacak. Tebrik ederim Leyla. Teşekkür ederim Sema. Çok naziksin. Sadece kaybetmesini bilenlerdenim. Ama kaybetmeyi önemsemeyecek kadar güzelsin. Bütün erkekler senin tarafından kazanılmayı bekliyorlar. Hepsi etrafında pervane. Ben kendim pervane olacağım erkeği isterdim. Düğün günümüzü gevezelikle mi öldüreceğiz böyle? Sana olan aşkından kendini öldürme diye şükret. Hiç değilse bugün bırak bu lafları Kemal. Emredersiniz sultanım. Bundan sonra yepyeni bir Kemal göreceksiniz karşınızda. Öyleyse doğum günümüzü evliliğimizle birlikte kutlayalım. Gerçekten eğlenceli bir gece geçirmiştik. Leyla gelinlikler içinde düğünün ölgün havasına ışıklatan bir yıldızdı. Evliliğimiz ötekilerine de karşılıksız sevdalarını unutturmuş gibiydi.
Dansa sıra gelip Leyla'mı kollarıma aldığında, onunla cennetleşecek hayatımın ilk adımını atıyorum gibi gelmişti. Onu kollarımda uçurmak istiyordum. Leyla'mı uçuramamıştım ama yuvamıza ilk olarak kucağımda sokmuştum. Gözlerinde görülmedik renkler, kulaklarında milyonlarca melodi vardı sanki. İyilik meleğim, ilhamlar saçmıştı evime. Yuvamıza hoş geldin yavrum. Hoş bulduk Murat'ım. Benim gelinim, güzel gelinim. Dünyaya gelmiş gelecek gelinlerin en şahanesi Leyla. Murat'ım, bir tanem benim. Seni mutlu etmeye, sana layık olmaya çalışacağım. Nazlı sevgilim, mutluluğum için seni görmem yeter yavrum. İş ki sen mesut ol.